Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qala aidan, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, nasaba engka manekki hadir lenneng ruangnge meskipun saya tadi terlambat. Saya tadi salat maghrib di Masjid Al-Ihsan dekat lampu merah. Karena petunjuk mengatakan Masjid Raya terus-terus. Jadi saya Masjid Raya ke sana, saya sampai di sana, makkedaka, "Digi gaga oto e?" Terpaksa saya selesai zikir, saya langsung putar mobil. Oh, ternyata jalan poros Enrekang, insyaallah. Alhamdulillah, Bapak Ibu, tapatekke ajeta, taseu-seui limatta, gangkanna lettuki lenna onroangnge, wedding jaji degaga kalamege appalanna pacceramae, di. Karena jauh tempatnya. Dan permohonan maaf yang kesekian kalinya, karena setiap saya diundang di tasbih, berdepatan terus dengan acara saya di Pinrang. Jadi selesai saya dari mimbar, saya langsung pulang. Karena ada acara sesudah Isya. Karena kalau saya tinggal salat Isya di sini tentu tidak sempat mungkin, Budi. Karena terus itu jalan Pinrang dengan Rappang itu sementara ada perbaikan di samping jalanan. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi rahmatan lil alamin, esso wenni yengkalinga asenna okko masigi'e, mabbangngi tauwe. Bahkan setiap tahun okko masigi'ta i Al-Anzar, mungkin setiap tahun kita peringati miraja'na. Setiap tahun kita peringati maulidnya, tapi belum pernah kita nampak bagaimana wajah, bagaimana rupa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma selleng malebbi engka hadir, alhamdulillah. Tanre sedding essoe, tanre sedding wettue, bulan Syawal akan meninggalkan kita semua. Kalau tidak salah, Syawal ini tinggal 3-4 hari. Jadi, mungkin di antara kita mega ni lettu Syawal nadi. Ya, kalau saya mungkin pas-pas nanti habis Syawal, habis juga puasa saya. Ya, na to deje terlambat ka sempa-sempa ka jolo manre-manre bippa kotoe. Jadi, alhamdulillah, Syawal akan meninggalkan kita. Bulan Syawal sudah tinggal menghitung hari lagi. Akan memasuki bulan Sulhajji. Dan tanggal 25 bulan Sulhajji, di. Sulkaidah. Tanggal 25, jamaah Kabupaten Pinrang akan meninggalkan Kota Pinrang menuju Makassar. Kalau tidak tahu tanggal berapa. Mungkin di antara kita di sini, Bapak Ibu, engka yolli ko Puang Allah Ta'ala iye taung idi. Mungkin di antara kita juga ada yang pernah sentuh Ka'bah. Ada yang pernah memenuhi panggilan Allah. Pada yusse to Ibu di, iko loki Makka toco nasangnge gurutta atau panritae makkedae, muasangngi tu melo lao to de'na pole. Muasangngi maddani to de'na engka napole di. Lebih maddani pi to polewe. Kita masih ingat di? Waktu di Tanah Suci, Bapak Ibu, kita menyebutkan talbiyah di. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kita masih ingat waktu di bis dibimbing oleh para mutawif-mutawif. Ya, sekibisse Bapak Ibu menuju Jeddah ke Madinah. Kita bertalbiyah di dalam bis dengan irama yang sangat indah. Coba kita semua bertalbiyah di, untuk nasaba maddani manekki di, maddani ki seddi ko tana Makkah. Apalagi kalau kita lihat nanti jamaah haji berangkat, oh, madaniki Bapak Ibu, madaniki. Kita bertalbiyah semua, mudah-mudahan kita bertalbiyah di malam hari ini. Allah akan memanggil kita nantinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullah-Mu. Kami rindu Madinah-Mu. Semuanya. لبيك الله لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Omar den di talbiyata, Bapak Ibu, di antara kita ada yang teringat waktu di Tanah Suci. Terkhusus saya pribadi, kalau saya ambil talbiyah ini dalam ceramah saya, samanna seddi kasi okko ke Tanah Makkah, Masya Allah. Mudah-mudahan di antara kita semua, Bapak Ibu, bisa ini tahun kita tidak dipanggil oleh Allah, ya. Tapi insya Allah tahun depan, yakin dan percaya, kita dipanggil oleh Allah. Nah, yolli elo Tanah Makkah, Bapak Ibu, bukan cuma orang kaya. Seandainya yolli maneng to sugi lo Tanah Makkah, lo maneng to sugi. Ya. Tapi ada di antara kita tidak ada apa-apanya, tidak ada apa-apanya, tidak ada begini, tidak ada begini. Tapi yolli ku tanah okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, saya pribadi, Bapak Ibu, sudah tiga kali ke tanah, tidak pernah ada uang sepeser pun. Jujur, Bapak Ibu, bekke talunna lokkoro kasi depa gaga duiku seddi rupiah. Alhamdulillah, beberapa tahun yang lalu saya dijanji oleh mantan bupatita. Ya. Mantan bupatita Rusdi Masse. Saya dijanji 2 tahun yang lalu, waktu umurnya beliau 52. Tapi sekarang nallupai kapang jancinna. Ya, ya, engka kamaki siruntu bos di. Tapi ngerem kadang ke tu ustaz tajanci ko pindah dua. Saya dijanji sama Besti. Nukman. Nukman dulu, baru saya. Saya dulu diumumkan di ulang tahunnya di Pinrang itu hari. Makkeda Ustaz Habibi, loki umrah. Tapi nallupai kasi jancinna. Yang namanya manusia toh, tidak luput dari keingat-ingatannya. Mungkin beliau sibuk, tapi sesudah saya dijanji, belum pernah saya jumpa dengan beliau. Tapi ku siruntu ka musti lo podangngi makkeda, kega janci itu. Ya. Umma sallam malebbi yang hadir. Alhamdulillah. Di bulan haji ini, Bapak Ibu, engka peristiwa besar napaturu Puang Allah Ta'ala. Na ibadah haji, ibadah umrah, degaga pamalakna sangadinna, laisa lahu jazaa illal jannah. Na iya umrah, haji ritarimai, degaga tu pamalakna, Bapak Ibu, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan di bulan haji ini ada peristiwa besar yang terjadi. Idi to de nalao ini dipigau. Iyaro pole tana marajae, iyaro to de nalao itu ini dipigau. Aga iyaro? Narampe lalenna Quran, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tottongengngi sampajammu," alhamdulillah, pigauni sampajangnge. Yang kedua, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Tottongengngi sampajammu sibawa akkarobammu." Na benne wedding utanaiki lalenna onroangnge pura manniga makkaroba. Wedding jaji seluruh di sini semua sudah pernah kurban. Ya, nah iya karobai sejarahnya sangi karoba, pai perlu juga kita ketahui di. Sejarahnya yang namanya kurban nasaba pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, gara-gara Nabi Ibrahim alaihissalam nangke aseng karoba. Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam mappulo-pulo taunni sibawa benena degaga anakna. Jadi engka nangka siddi wettu pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam maggere 1400 olo-olo, 1400. 1400, bayangkan deganna, Bapak Ibu. Wettunna makkaroba Nabi Ibrahim, ipodanni okko padanna tolino makkeda, "We, labu paiko ya Ibrahim. Degaga tu tau Bapak, yakku sanju-sanju mui, de namario." Ye. Idi lagi siruntuki sibatta nasanju-sanjuki, lolo pa idi aji. Padahal matoani. Yusse motoro maka napelle-pelle mi. Tapi mario motokki deh. Nabi Ibrahim makkotoro. Wettunna makkaroba Nabi Ibrahim, isanjung yokko padanna tu makkeda, "We, labu pa idi Ibrahim." Menre sipa tolinona Ibrahim. Marioi. Banggai. Aga nasang, "Iya, alhamdulillah. Bennengnge engka ji anakku. Monoji anakku gere to. Demi gaga sina. Nabi Ibrahim alaihissalam pada waktu itu degaga anakna. Jadi ipodangngi okko benena Siti Sarah. Jadi makkedai benena Nabi Ibrahim, istri pertamanya beliau Siti Sarah, "Degaga tu anak, mabbene bawanno." Jadi engka kira-kira ibu-ibu monri pura podangngi lakkenna mabbene bawanno, Bapak? Degaga. Jadi ku engka makkunrai napodangngi benena makkeda mabbene no isi suruga itu. Dan jujur, de tu gaga istri itu napodangngi lakkenna mabbene no 100% ikhlas, tidak ada. Sampai saya makkedai benena mabbene no dengan catatan, iya pappilekku makkunrai. Gitu. Nah, pada waktu itu makkedani benena, bene istri pertamanya beliau, mabbene no, tapi iya pilekku makkunrai. Makkedai pangulutta Nabi Ibrahim, niga na pale? Nah, ditunjuk pembantunya, Siti Hajar. Napubene Siti Hajar. Mappulo-pulo taung Nabi Ibrahim siba istri pertamanya tidak ada anaknya. Jadi ko engka makkunrai ko mappulo-pulo taung ni degaga anakna, sudah mabbene lakketta. Siapa tahu pada Nabi Ibrahim itu. Alhamdulillah, purana mabbene Nabi Ibrahim sibawa Siti Hajar, engka anakna yaseng Ismail. Mattampu topa istri pertamanya. Nah, yaseng anakna, yako anakna Nabi Ibrahim yaseng Ismail. Kalau anaknya Siti Sarah dengan Ibrahim, istri pertama, yaseng Ishak. Ya, seddi Ishak, seddi Ismail. Nah, wattunna nah, degaga anakna Ibrahim, engka paddoangenna, Bapak Ibu, ini parellu ipigau. Iyaro to degaga anakna. Maddoa terru tu Nabi Ibrahim ri paddoangenna lalenna Korangnge narampe makkedae, "Rabbi habli minas salihin." Jadi ku engka okko Bapak Ibu degaga anakna, yako meloki makkoro siba lakkaitta paddoangenna iye. Iyaro tapau, yako naruntuki nyameng. Bapak Ibu deh, makkeda kamaki, makalleng bahasana usah, tidak. Ini doanya. Ini doa Al-Mukarram Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Bapak Ibu. Nah, ini paddoangang Bapak Ibu, urampe denre iye. Dena gaga doang, yako ipaui na maddoangki, natujuki nyameng na doangki, insya Allah tarima Puang Allah Ta'ala pada doatta. Ya, namega apa tu tau? Iyapa nangerrangi Puang Allah Ta'ala yako masussai. Ya, mapeddi atau tonganna apa nangerrang Puang Allah Ta'ala. Justru di sini paling bagus. Di waktu nakannana yasengnge nyameng. Okkoni tu millau doang, "Rabbi habli minas salihin." Eh Puang, arengnga kasi wija-wija saleh. Alhamdulillah, yarengngi wija-wija Nabi Ibrahim yaseng Ismail alaihissalam. Alhamdulillah. Singkat cerita, ri wettu naripi'na umuru'na Ismail maloppo-lopponi, ipannippi Nabi Ibrahim di malam delapan. Ipannippi Nabi Ibrahim. Yakkeda lalenna nippi Nabi Ibrahim, "Eh Ibrahim, paddupai tinja'mu." Tapi dia masih ragu. Dia masih ragu. Pas malam berikutnya, ipannippi si, "Eh Ibrahim, engka tu pura mupau tinja, paddupa lalo tinja wettu maggere." Nah, nangerranni Nabi Ibrahim nippinna. Makkeda napau biasa bennengnge engka anakku, moto anakku, gere to. Ternyata nangerranni, jadi nollini pangulutta Ismail. Napodanni, "Anak, elo ko tu gere, anak." Ya, seddi to anak turu. Ya, anak seddi-seddi topa. Iye, Mbo, insyaallah. Yollini, laoni, jokkani. Wettunna me jokka, paramisi ni ko Siti Hajar. Tabe, pappake anakmu pake makanjai. Engka me uleng sibawa. Pappake jadi pake makessing. Jokkani, engka setangnge paraganda. Mappau lampu, nappanna mappau lampu setangnge, sibunana setangnge. Ya, mappau lampu ye. Aga napau, musemona lakkemu siba anakmu ro, de mabballi tongangi. De na mello wangki mello gere anakmu to. Niga suroi? Makkeda setangnge Puang Allah Ta'ala suroi. Bekke siaga nagoda bene de na terpengaruh. Sampai-sampai rimpa setangnge, ya mutu nangka kupole kita na Makkah haji. Engka sama dempa, Bapak Ibu deh. Sejarahnya itu deh. Jadi ku maddempa kiro pole tana Makkah haji biasa ye, ku maddempa kita maddempa bawang. Aga te dempa. Setangnge dempa. Ipassu maneng iro sipa-sipa majae. Jadi ku engka haji mi taunna. Na napoji mupi makko, makko, makkoe. Di, Ibu, engkana haji. Napoji mupi sibombe-bombe. Napoji mupi mattala cerita. Alias, wah, gosip. Itu gaga pa gosip okko, ge. Itu gaga di. Ku itu gaga, alhamdulillah, amang ipangke rappang. Nasaba ku mega pagosip ko daerah Al-Ansarai, mapana-pana tu masigi e. Engka kasi maggosip makkeda magi je nakkoro ninna songnge. Di, aja na upikkiri iyaro urusanna panitia iyaro, di. Magi nakkoro songnge, di. Urusanna panitia iyaro. Di, aja na mau. Kemarin saya pernah juga gosip di masjid. Nasaba cantik ladde ni masigi na palette cerita jolo ye. Ko Penrangi, cantik ladde ni masigi na. Na okkoro kampong mega ladde tore mati. Ya, tore mati na mega apa sumbanganna. Makanya ku mega tore mati, alliangi karpe itu duimu. Alliangi karpe. Alhamdulillah, purani malli karpe seddi masigi. Apalagi Bapak, ya ku tore mati na subuh-subuh na tehele, tabe. Re mati ladde itu. Jadi, ya, alhamdulillah masigi tai makanja ni, makanja mani masigi tai. Sonna makanja muto. Cedde-cedde pi tambana songi makanja ladde ni. Jamaah. Alhamdulillah. Ringkas cerita, loni maggere. Ayo cerita maneng ibu di, nasaba nala wettu. Loni maggere, tapi iyaro bangkungnge de nami makkanre. Iyemo napake tau accae. De nami makkanre bangkungnge, nabbattai ko batue, pulo dua batue. Iyo nasangnge tauwe oli tea sope. Dara tea mitti. Di, juku tea lella di dara. Dara bassa iselleangngi battuero, olo-olo pole suruga. Namagani kira-kira. Bennengngi Nabi Ibrahim wattuero, Bapak Ibu, matterru inagere anana Ismail. Manrasa mani di. Manrasaki. Niga-niga macoa ya mbasi. Ya, nigi-nigi macoa bennengnge. Makkeda iya mo macoa igere. La deceng. Nala deceng. Nala deceng wattuero, Bapak Ibu. Nabi Ibrahim siba Ismail, Ismail isele, iseddi olo-olo pole suruga. Iyaro matterru nagere, napassalama Ismail. Alhamdulillah, iya tosi tugasta idi dena lo Makka iye taungnge. Tabe di. Iya tosi tugasta idi dena lo Makka iye taungnge, iya tosi pigau'e, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Tottongengngi sampajammu nia karobammu. Na kuangka mopa tau paui makkeda, "Ustaz, dena wajiki ka iya karoba." Ini bahasa 20 tahun yang lalu, Bapak Ibu. Iya kuangka mo cicilatta, wajib manekki makkaroba. De umatappa iya makkeda degaga cicilanna tokkoe. Ustaz, selagi engka cicilanna. Ya, ko lampu e. Tapi engka cicilang, ya engka ti passala cedde, passalaki. Nasaba ko engka mo pappawi ustaz dena wajiki kaiya karoba, bahasa 20 tahun ini Bapak Ibu. Ya sange karoba ya kode tulle siddi saping, macceka-cekaki. Jadi, ceka-ceka sa ceka-ceka. Cari kawang. Pitu ki sibawa, siaga lina sapingnge rekemi. Misalnya sapi sekarang itu paling standar itu 2.300.000 satu orang. 2.500.000 siddi tau, Bapak Ibu. Yakku 2.500.000 ipasipulung sitaung, rekeni siaga siesso. Na kuangka mo makkeda dena wajiki ka karoba na pappelo, pabelleangngi. Bapak e jolo, bapak e, munri pi ibu e, ha? Bapak e jolo. Yakku engka ko pappelo sempurna. Sempurna pelona. Desi na mappelo, iya si. Iya lie kota. Adi? Ha, kuangka pappelo sempurna, sempurna siaga lina sempurna e. 30 sabbu di bukku. Na pappelona bukan rokok alang-alang, ta dua bungkus satu hari. Berarti ke dua bungkus satu hari, jamuna dua bukku jolo, sibukku mo jolo, Bapak Ibu di. 30 sabbu kali 1 bulan siaga. 900.000. Lagi ro? Cek, satu, dua. 900.000. Kalau 900.000 kali 12 bulan siaga. Nasaba cella matematikaku biasa iya. Cek satu. Berapa? 9 juta lebih. Sepuluh ratus, 10.000. 10.800.000. Oh iya, oh iya, makanja tu kali-kali tu monri. Sementara karobangnge Bapak Ibu, 2 mi juta setengah siulang, sitaung. Pitu ki sibawa, sapi loppo runtu. Ya. Ya sadana Bapak Ibu, desa mate. Mate. Iya. Dek, dek, jangan suara nang kelinga tai. Cek, satu, dua. Oh, angkana. Anno ipulu mina. Cek, satu, dua. Weh, napa maloppo nina? Tabe, saya ulang. Ye kuangka merasa makkeda dena wajiki karoba, ido ronejo, ronejo, munri pi makkunrai. Ido ronewe tasengngi aleta dena wajiki karoba, napappeloki pang HP Android ki. Ya kui taungnge wedding jaji masih dimaafkan. Nasaba nappi tusse to. Tapi tahun depan wedding pasipulung. Nah, pappeloki di, 30 sabbu dia sempurnai. Kali 1 tahun sia kira-kira. 10 juta lebih toh. Sementara karobangnge Bapak Ibu, 2 mi juta setengah, ipasipulung gannani makkaroba pitu sibawa. Ya, makkunrai aga tosi makkunrai. Itu di makkunrai bekkesiaki lo pasai. Ibu, bekkesiaki lo pasai, anggap dua kali satu hari ya, dua kali satu minggu. Ya kuloki pasai kira-kira ganna ke ku 100 sabbu tabawa. Oh, depa na ganna, nappai ko pintuna cappu ni. Ya, Bu, deh. Na bekke dua kilo pasar, anggaplah 200.000 satu kali pigi pasar. Berarti dalam satu minggu 400. 400 kali satu minggu. 1.200.000. 1.200.000 kali 1 tahun. Bah, mega pi. Depi baddana. Depi racikanna. Depi kotana. Depi yero sawer-sawer kuangka lettong. Tabe, iyaro ku biasa massawer, Bu, tabe di. Sering saya sampaikan ini. Iyaro biasa kuangka elekto na massawerki na to makkelongi sawer, Bu, ai, takajajjami doita, Ibu. Iya. Joge-joge yasi na tasawer, Ibu. Takajajjami doita. Iya makanja ku massawerki nangka pangaji na makanja batena mangaji. Itu weddingngi sawer. Deh. Jadi kuangka makkunrai okko makkada mopi ustaz dene wajiki ka iya karoba na marepe lo pasae, maballeki, Bu. Nawajiki riki karoba. Na nigi-nigi engka seda engka asagenangenna makkaroba. Na dena makkaroba, fala yuqribannal musallin. Aga naseng Nabitta, aja musuro itu tauwe lo mallappa Idul Adha. Narekko engka asagenangenna makkaroba, na dena makkaroba. Di. Jadi parellu ta, Pak Ibu, di. Idi mappikkiri makkukkue. Engka kama dalle'ta di, parellu tapasipulung makkukkue. Ya ko penra dasarna wita sapingnge, ko penra 17 juta engkana. Ya Ustaz, engka si makkutana Ustaz, bagaimana itu kurban Ustaz? Makanja ga Ustaz iya ku to mate maneng? Nah, engka biasa makkutana je. Ustaz, makanja ga ku makkaroba ku seddi sapi to mate maneng? Makkeda gurutta pole Sengkang, makanja je tapi makerro-kerro cedde. Magi? Ya ku to mate maneng siddi sapi butai. Aga battuan degaga palili'na. Jadi makanja tu nasa gurutta, iya ku ilabbirangngi tu to mate sibang makkaroba daripada to tuoe. Apalagi ku engka indo'ta ambo'ta okkoro, tabe Ibu deh. Ku engka indo'ta okkoro, mate toni kasi indo'ta, mate toni ambo'ta, nasibawaki okkoro makkaroba, alangkah besar pahalanya. Jadi ku engka indo'ta tasibawang. Itu si ku to mate maneng tasibawang, makkeda gurutta mabutai. Aga sabbutai, nasa gurutta, makkeda gurutta butai, degaga palili'na. Jadi makanja tu, engka tosi makkeda, "Ustaz, mitauka je sibawa to matewe." Ai, sitauka, na mate maneng mutokke. Na wedding jaji. Wedding jaji nappaki tudang-tudangngi mengkalinga paccerama, na wedding cocok dasangngi ero Ustaz Habibi di. Parellu kapang pasipulung-pulung. Iya ku makkukkue tapasipulung, de tulle pasipulungi 2,5 juta. Tapi ku to engka je, ku engka dalle'na, engka masagena, langsung je, poda bani panitiae. Oke, asakku. Engka to biasa, "Ustaz, pekkogi carana ku seddi sapi na seddikku mi." Ini yang namanya mubassir. Ya. Seddi sapi na celelena mi, makkeda gurutta mubassir. Makanya, olliki tau peddi tasibuangngi, insya Allah, mabena mega pi appalanna. Umma sallam malebbi yang hadir. Oleh karena itu, hadirin, pada loni mai. Ramadan biasa labani ramalangi Bapak Ibu, labani natiwi puasata. Labani natiwi taraweta, labani natiwi passidakkata, labani natiwi tasbeta, labani natiwi sawalta. Ramadan akan datang, insya Allah hadir. Jago topa nakama lino kamu pitu ramalangi. Tapi pertanyaan, memang Ramadan akan datang tahun depan. Tapi pertanyaannya, akankah kita hadir di tahun depan? Dan salah satu yang bisa memanjangkan umur seseorang adalah apa? Termasuk kurban. Nasaba itu makkarobaki sedekah. Nasaba makkeda metto Puang Allah Taala, "In syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambaingekko je. Ya. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku liwa pedina. Bahkan engka siddi tau ko Penra, Bapak. Aga jamanna? Pabbalu-balu putu mi kasi. Tapi setiap tahun dia masuk kurban sama saya. Makkeda, "Ganna moro, Oher." Makkeda, "Upasipulung memang ina." Alhamdulillah, macoani umuru'na. Magala mupa. Bahkan, iya ku makkalaring nakala na lari. Bayangkan, Bapak, salah satu memanjangkan umur adalah sedekah. Sedekah tania jadi ero sangnge karoba, Pak. Tania batto sogi bawang. Jadi kuangka to sogi masagena, na dena makkaroba. Iyena nasang iya ceng ko Nabitta lo malleppa ko masigi. Tapi kuangka masagena makkarobaki, nasaba iyaro karobai, Bapak, appalanna tidak bisa dihitung. Karena pahalanya kurban sangat banyak. Ya kutulleni bilangi bulu-bulunna sapingnge. Tulleni bulangi bili-bilinna, bulu-bulunna bembe'e. Tulleni tu bilangi. Onro eganna appalanna sangnge akkaroba. Yakin dan percaya ku makkarobaki, Bapak, yakin. Malampe sungata, malampe sungata, mabela tu iyaro lasae. Oleh karena itu hadirin, pada loni mai. Jadi tania piyolliki iye tongnge lo makkae, itu si pigau'e. Makkarobaki. Ustaz, jangan ki lagi bilang tidak mampu deh. Ye kuangka, Ustaz, engka mupa cicilakku, Ustaz, deh. Ya, ye kuangka mupa cicilatta, selesaikan jo cicilatta deh. Aja tosi, to makkada pura cicil motor, malasiki. Pura cicil oto, malasiki. Justru saya ada cicilan saya. Cicilan saya dua. Satu mobil, satu motor. Tapi makkaroba mutuki. Nasaba kita yakin, nasaba mabbereki essoe, yakin naseleki Puang Allah Taala. "La in syakartum la azidannakum," Puang Allah Taala sendiri pau, Bapak. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambaingekko. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku liwa peddina. Jadi lanne masigi, Bapak Ibu, para mappikkiri makkukkue. Wedding jaji engka tabungatta jetu. Engka tabungatta. Nasaba iro waramparatta makkukkue tarekko bangnge. Iya ku degaga ipake makkaroba, tarai jolo cedde, tarai, tarai, tarai. Nasaba yasengnge akkaroba, cilampami wettunna, Bapak Ibu, di cilampami. Oleh karena itu hadirin, pada loni mai. Rekki umuru malampe Puang Allah Taala. Jamai jama-jama linota, Bapak, nasaba lino yonroi. Lino yonroi. Jamai jama-jama akhiratta nasaba akhira melo yang ujung. Jamai jama-jama lilota, paggalung, paddara, pabbisnis dan lain sebagainya. Jama silahkan, yang penting halal. Jama toi jama-jama akhiratta. Nasaba diissengngi makkeda, kapan kita dipanggil oleh Allah. Nasaba magi, Bapak? Ini saat ini, ko Penrang di Seko Sidrap, beberapa hari yang lalu orang antri bensin. Ya, antri Pertalite, nasaba engka kareba-kareba makkeda melo menre bensingnge. Antri maneng. Jadi pas antri, ada waktu saya ceramah di Pertamina, upedangi makkeda, lihat di sana, antri semua bensin, nasaba de' ana pake jokka. Ida dia antri makkeda, de' nissengngi makkeda akhira melo yang ujui. De' gaga antri tama masigi e. Ku balli bebeng antri maneng, mappassadia makko, makko, makkue, tapi de' gaga antri tama masigi e. Umma selleng malebbi engka. Oleh karena itu, parelluni mai kita berdoa kepada Allah, Bapak Ibu. Karena waktu yang membatasi kita, nasaba tette 7 mi liwa, Bapak. Mari kita berdoa kepada Allah. Kita berdoa, mudah-mudahan saudara-saudara kita yang dipanggil oleh Allah ini tahun haji, mamuare naterima yasengnge haji mabrur. Amin. Kita yang belum dipanggil, mudah-mudahan tahun depan kita bisa dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro engka sagenanganna makkaroba, iya tong mamuare kasi yarengngi dalle masagena weddikki makkaroba. Iro de'pa gaga sagenanganna makkaroba, iya tong mamuare kasi yarengngi dalle kasi Puang, nangka upake makkaroba tahun depan. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم إنا نسألك علما نافعا مباركا ورزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين، مكة المكرمة، مدينة المنورة، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb. Di masjid-Mu ini, ya Rabb, turunkan rahmat-Mu di tempat ini, ya Rabb. Jauhkan bala dan bencana-Mu di tempat ini, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb. Panjangkan umur kami semua ini, ya Rabb. Jangan cabut nyawa kami, ya Rabb, sebelum kami bisa menyentuh Ka'bah-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, anak-anak kami, ya Rabb, laki-laki dan perempuan, jadikan anak-anak kami anak yang soleh dan soleha, yang bisa membanggakan kami di dunia, lebih-lebih membanggakan kami nanti di akhirat-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa di malam hari ini, ya Rabb. Kami tidak lupa mendoakan kedua orang tua kami, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, orang tua kami, ya Rabb. Saya mohon Bapak Ibu, mari kita hadirkan sosok perempuan yang pernah melahirkan kita. Mari kita hadirkan sosok perempuan yang pernah melahirkan kita, yaitu ibu kita masing-masing. Kalau perlu di malam hari ini, mari kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu Bapak Ibu, sebut nama ibu karena dia bukan hajjah. Jangan malu sebut nama ibu karena dia orang miskin. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb. Mari kita sebutkan nama ibu kita masing-masing, Bapak Ibu. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb, 9 bulan lamanya mengandung kami dalam perutnya, ya Rabb. Iro kasi indokku, Puang, wattunna jajiangnga degaga kasi peddi pada-pada peddi, tapi demi Allah, muaseng itu mapeddi indo wattutta ijajiang. Liwapi peddi'na seddie indo, narekko malopponi ana'na, makkipangkani ana'na, makkiwarangparani ana'na, sogini ana'na, sembarang mi lipodangngi tomatoae. La haula wala quwata illa billah. Seorang perempuan, ya Allah, halalkan darah ibu kami waktu melahirkan kami, ya Rabb. Hallalakang kasi darana kasi rumai indokku wattukku najajia, Puang. Hallalakang toka kasi wai susunna indokku kasi wangke wisu wattukku biccu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Selanjutnya mari kita ingat seorang ayah. Mari kita hadirkan bapak kita malam ini. Seorang ayah, bukan bapak yang melahirkan kita, bukan bapak yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah. Turu pusa'na tu kasi ambo, turu pusa'na seddi bapak. Dia tidak pernah mengeluh. Tena makkada cakke palla bara bosi laowi kasi kantoro'na, laowi dara'na, le onro jamanna untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, halalkan keringat ayah kami, ya Rabb. Halalkan keringat ayah kami, ya Rabb, yang menafkahi kami di waktu masih kecil. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara kami di masjid-Mu ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, panjangkan umur orang tua kami, jangan cabut nyawa kedua orang tua kami, ya Rabb, sebelum kami bisa membahagiakannya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, di masjid-Mu ini, ya Rabb, yang orang tuanya masih hidup tapi sakit, ya Rabb, bertahun-tahun berbaring di kasurnya, bertahun-tahun duduk di kursi rodanya. Di malam hari ini, ya Rabb, di masjid-Mu ini, ya Rabb, angkat penyakit orang tua kami, Jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara kami di tempat ini, ya Rabb, mesti ada orang tua kami bertahun-tahun sudah meninggalkan kami, ya Rabb. Mesana meni tuli wita, Puang. Fotona meni tuli utangnga-tangnga, Puang. Kami rindu dengan ibu, kami rindu dengan ayah. Ya Allah, ampuni dosa kami kepada kedua orang tua kami, ya Rabb. Wattukku rumai biccu, Puang, biasa ugarra-garra indo wattunna malasa. Eh, indo, eh, ambo, temesi ko indo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, orang tua kami yang Engkau telah panggil, ya Rabb, lapangkan kuburannya, ya Rabb. Jadikan kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mari kita berjamaah, Bapak Ibu, mengirimkan surah Al-Fatihah kepada kedua orang tua kita masing-masing. Kita ikutkan juga panitia masjid yang telah, imam masjid, pegawai syariah yang telah membangun masjid ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.